Ebelu nshapita waji kumi. Mikenji ya bena Yuda. Kayena ileja mene malu malele nash. Kadi idi amumunji jimbi. Wa malu achili kumpala. Munyi mudimu akufikisha bantu. Badi basemene pakwipine mvide mukulu kubujima bwabo. Kadi bu balambule milamu. Amu ya mumwe matuku onsu. Kuchidimu kabayi balekela. Bubantu bari batendela mvide mukulu. Mushindwe bapeterishimishe damibi. Yabu musangu mwe bwakashidi. Kabafu mwakujumva kabidine. Tudibene chibawu. Nenku kabafu mwakulambula kabidi mulambuto. Kadi milambu eyi. Idi vuluisha bantu mibi yabu kuchidimu. Bwamasha ng'ombe milume ne ambuji ya mpumbu kayena mwakujimisha mibi. Nenku bava Kristo mufike mubantu kuva mwambile mvide mukulu ne. Kwena musa milambu nansha malambi kadi uvo mundongo lwele mubiki. Kwena mwanyisha nansha nyama myosha fatilambu ilu nansha milambu ya kukobolola na ibantu. Kemema kwambene eyi vide mukulu wanyi kememeu njifika bwa kwenza chudi musu bumudi ubafunda bwalu bwanyi mumukanda wa mikenshi kumpala udi wambane. Kwena musa milambu nansha malambi nansha nyama myosha fatilambu ilu nansha milambu ya kukobolola na ibantu byonse bikabyene bikusankisha Kajinu manyane badi bafila milambu eyi wakukumbaja bili mikenji yamba pashishe udi wamba kabijine. Eyi vide mukulu wanyi kememeu njifika bwa kwenza chudi musu Kemudi mvide mukulu ubenga milambu yonsi yakale. Ubengaja mulambu wa Kristo mumwaba wayi. Bumudi Yesu Kristo mukumbaje chiva mvide mukulu musu. Bava tujimishila mibi kumulambu wa mubidi wende uvoye mufila musangu umwe wakashidi. Kudituku mutu angaji yonsu uvo wimana kulu wakwenzele mvide mukulu mudi muwende. Udi ulambula misangu mivule milambu ya mumu. Idika iyi mwakujimisha mibi musangu nansha umwe. Kadi Kristo uvo mufile mulambu anu umwe wa mibi. Mulambu eo udi ushala ni bukole kashidi. Pashishe udi muye kusomba kujabali majamvide mukulu. Mpindi eo kemwaba udiye winjila bwamvide mukulu ateka balishi bende buchi diachilu kuishi kwa makasene. Nengu kumulambu umwe udi mutufikishe chisamba cha Beneditaba kubushima bwachi bwakashidi. Nyuma mwimbu udi utujadikele kabidi bwalu ebu. Bwalu udi wamba banga ne. Mawesha nangila udi wamba ne. Ndondunga tonabu kunyuma kwa matukwa udi nenku. Nemfunde mikenji yanyi mumyoyo yabu. Neishale mulunga nilwabu. Bashishe udi wamba kabidi ne. Chena mfuluka kabidi mibine bile mabidi bubenza. Ne. Badi bomana kushimisha mibi. Kabena balambula kabidi mulambu wa kushimisha na asha. Ne. Bana betu. Kubukola bwa mashi amulambu wa Yesu. Tudi mwakubwela ne moyi mushindame mwaba wachijila mene mutudi baswe. Yesu mutunzulwile njila mupyamu. Njila wa moyi. Walu uvupichila muchilamu. Mwomu mwane. Mumubidi wende wa muntu. Tujine mutu angaji munene. Udi bubateka kumutu kwa nzubu wa mvide mukulu. Nenku. Tusemena kudi mvide mukulu ne moyi umwe. Bashindama mudita bajetu. Bamane kulengeja moyi wetu kubile mabyonsu. Bidikondu ketu kamunda katupisha nabi. Bamane kosha mubidi wetu ne mai mimi. Tuleme bimpe ditekemena ditulituamba. Walu tulibashari kane. Mvide mukulu ne akumbaje bivoye mulaya. Tuambulishanga nayi. Watu mwone mwakukoleshanga na kumoyi. Tunangangana tuenza malumimbu. Katulekedi bisangili bietu buba kwabo bakari ni chibidilu cha kubenga kubwelamu. Kadi tukoleshanga na kumoyi. Tuenza nanku nanga
lelo unu chinu mwana mudidituku ya mfumu disemena pabwepi. Walu twetu, tukari pamane kumanya bulelela. Na nkupetu ditutungunuka kubukola, kujenza malu mapi, kakwena mulambu mukwabu, uli mwakujimisha mibi. Di baadi, chituli mwakwenza kabidi nchinyi. Amukuinjila nebowa, malu achidi kumpala. Mwomu mwane. Dikosa di ansamu, nekapye kakola, kajine bwakubutule baluishi, banvide mukulu. Muntu yonsulu benga kuitaba mikenji ya moza. Bamanya bune, mwenze bibi, bari bamushiba. Kaba iba mufuira lusi. Bantu babidi na shabasatu bajadike bwalo. Nenku muntu udio petro mwana wanvide mukulu. Umwana mashando ndu wanvide mukulu. Avo bamukobolola nawo buchintu cha chanana. Upenda nyuma mwembe. Uli mutu nanga. Neba mwenzele chinyi. Nudi mwakujadikane. Bajine bwakumunyoka bikole bipite. Walu tulibamanye uva mwambane. Meme ke wasombola, meme ke wafuta. Kabijine. Maweja nangila ne alumbuluishe bantu bende. Kupona mubyanze byanvile mukulu wa moyo. Mbwalo budi bukwachisha bowa. Nuvuluke munuvakale. Amunene pamane kupeta butoke bwanvile mukulu. Nuva bakenga bikola. Nuva balame moyo mushindame mumvita. Pamwe apa, bava banu penda. Banu kengesha kumeso abantu. Misango mikwabu. Nuva nuambuluishi. Nukolesha kumoyo bava bakengesha nama. Bwalo nuva badisange ne bava mulukanu mumakengabo. Bava buba nunyenga bintu. Nuva bita bene disanka kwa kubijimisha. Bwalo nuva bamanyane. Tujine bubanji bupita bwimpe budi bushara kashidi. Ne, kanishimishimo imushindame unujinawo. Ne unupeteshe jufutu jinene. Nuikale ne munu nanu wanukumbaje chilivile mukulu musu. Nupete bijiye munu laya. Walu mukanda wachishila udi wambane. Injilai, katupa kipi mene, nenku ujini bokufika ne afika. Kena ujinga kana nanji. Kaji muntu udi wenzi bindi muswa ne ikale ne moyo. Walu udi uitaba. Kaji pajie upinga na chanyuma. Chena sanka kabidi walu wende na ansha. Twetu katwena bantu badi bapinga na chanyima. Kadi tuli tuitaba tulonda njila walu pando.